vez, para derrotar, deben de hacer esto. Ajá, ¿escucharon bien? Tenía un zombie bien aquí. Oye, conejito, ¿qué tal con los otros? Aquí. ¿Escucharon? No debe de ser ni una. A ver si te pongas aquí. Cosito. Esos animales sí que se deben que aprender. Lo cierto. Si quieren, todos suban al milenio. Ahora, si quieren muchos, deben de poner muchos. Ya no más de esqueletos vivientes. Vamos a poner todos los que quieren. ¿Me escucharon? Si quieren acabar con ellos, deben de luchar. Pero después, porque ellos pueden ser muy son agresivos, no sabemos. Por eso hay que estar quietos. Ay, quizás deben de retirarlo. Ay, estoy mucho hablando, ¿no es cierto? A ver, con cuidado. ¡No! ¿Cómo rompí? Esa era la última torre. Que no se escapen. Creo que es hora con hablar con ellos, ¿no es cierto? Sí, es hora. Ay, no. Ah, qué lindo, cómo se entró. Pero si no se entra, no me les digo. Perdóname, algo así. Quizás decir. Oye, tú, esqueletos vivientes. Solo la Presi. ¿Estás divirtiéndote en la nueva casa? Sí, también. Quiero que ustedes. Oye. ¿Te encuentras con cucaracha? Nunca debe dejar su casa. ¿Listo? ¡Ay! ¡Ay, no! Esperen. Ya sé cómo deshacerme de esto. Esperen. ¡Ay, no! A ver, solo pongamos esto. Y así, casito. La casa. Listo. Comience. No. Y no. ¿No ves? Tú estás bajo control quizás deben de retirarlo. ¿Con eso? No pongan eso sale algo malo. Lluvias, ¿qué le parecen? Sí, pero, ¿ves? Lluvia de nada. Ay, ahora sí se ve mal. ¿Qué? No
parte de mejor. Acaban de dañar al Brasil. Listo. No, eso no. Es una pausa. Lo dije, es una pausa. Estoy viendo un video. ¿Ya? Esperen, listo. Ay, no. ¿Te van a mejor? No. ¿Qué le parece?
y listo. Así es como se termina una casa, ¿ya? Uy, uy, uy. Pueden hacerlo un poco más grandes, pero necesitan mucho trabajo. Entonces, chao.